Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Timula ni Emo. Iti may sa lugar, iti may sa nga adayo a probinsya. Agnanaed ti agasawa ada Emong ken Nanet. Agpadadaan na singpet, ngem nakurapay laeng ti adda a kabibiyagda. Gapo iti kinakurapay da, saan amaliklikan nga adda dagiti kalugaranda amangumom si kadakwada. Nupay kasta, anusan dagiti agasawa ti amin, ket italtalek dalaangan ti amin iti Dios. Iti maysa nga aldaw, ket Ne, Emong lakay. Apay ang nakalidliday ka asimbang pet. Ay, kasanomat ngamin. Nanit, bakit? Inuy-uyaw dak maneng dagiti kalugaran ta. Anya? Kaano nga taya maumada manguy-uyaw ka data? Saan ta abasol na marigrigat ta? Saan ka de? Baybay amdat ta idan. Anya nga rod ngay, kat kastoy mat nga rod ti kabibiyag ta. Bakit? Aganos ta lakay. Talaga data ti sentro ti pananguyaw dagiti kalugaran ta. Gapu iti kinamarigrigat ta. Saan arumbeng amaupay ka, imong? Kapintasan kiday, no aramidem akare, dar aramiden kin ka, dagiti kakalugaran tayaw. Tatakareyo. Amom, baraw, no maibturam dagiti aramiden dakin ka, masigurado amagunod monto ti awan kaasping na agunguna. Anya ti kayat mo asawan, tatakareyo? Maamwam to no anya ti ibagbaga karyaw. Tamariknak nga main, anadalos ti pusom. Iso nga amok, asaan nga agnanayon akasta ti kasasaad mau. Aging ka di ita, kat pampanunutan pay laang ti inaramid kan ka dagiti kaaruba ta. Kwa, bakit? Saanan? Ti pampanunutak, kat tinakunakanyak ni tatakareyo. Nga anya? Dumteng to kano ti kanito, nga da magunod ko agungguna. Ta saan kano nga agnanayon akastoy ti kasasaad ta? Anya? Kasta ti kunana kanyak itay malam. Kat dayta ti sana maikat iti panunot ko. Naibaga na siguro dayjay, tanagagat ka, lakay. Iso nga uray siyak. Amok makaaon tan tumatlaeng iti kinarigat. Bakit? Iso asapay la kuma, tadi ka agbaliw, iti likudan ti pananguy-uyaw ka data dagiti kalugaran ta. Agtalinaed ka kumaan na pakumbaba, nasingpet, ken nagagat. Emong. Ha? Sino ka? Di mo damagan pa no asinuag. Tinapatag kat adadakkel ang maitulong ko kan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Imulam dagiti abukal tapno agbaliw ti biyag mo. Aramidam ko maatagos. Ha? No magunod mo ti gungkunam iti kinaimbag mo. Sapay la kumata di ka agbaliw. Tano agbaliw ti kinasayaat mo. Mapukaw mo ti parabor ang maawat mo. Tandaan am dayta, Emong. Ha? Kalata nagpukaw ti babae? Ay, sa dino tinapananan? Sa dino? Taga-inap lagayam. Kunak laki. Adamot patak
Abok-bokal? Asos, dagiti bukal nga inted kanyak ti babae iti tagtagainap ko. Ay, no kasta. Sana basta tagtagainap lang dayjay. Ay, sana tagtagainap. Lakay, adamot nagtubo a karabasa di tarubayan. Awan pa'y mo't dayjay di kalman. Anya? Kaano kaya nagmulay ti karabasa? Nanet, di na kumamotrabakan iti kasta ah. Kasano ko mga agtubo adagos di karabasa. Kat itay la parabangon anapang ko intugkal ti bukal dagiti karabasa. Ibagamkit din na nagtubog. Anya, itay parbangon ko na. Katuan? Ay na, sa anak amang rabrabak, lakay. Ah, Tinasayaat, umay ka, tapno mapanagnakam. Umay kan, takitaem. ha, Lakay, itay nakitak dayta. Nagtubo laeng. Ngam ita, nagdakkelan. Kan adda pa yan bunga na. Nanet. Karkar na lakit di day ta impamula kanyak ti babae iti tagtagainap ko. Anya, babae iti tagtagainap mo, kunam? Wen bakit? Adda na itagtagainap ko a babae. Inikanak iti bukal ti karabasa. Kunak no tagtagainap la dayjay. Ang midi agriingak. Igam ko dagiti bukal ti karabasa. Iso ngay mula ka dagos. Allah, dat laglakit di day ta karabasa. Tani, adamot ng bunga na. Bakit? Amang ano day tuyen tinakuna ni Mang Karyo ang magunod kumatlang agungguna. Iti kinasayahat ko a tao. Tinasayaat, buraso mong ti bunga ti karabasa. Tani, oray no may maysa, nagdakkal. Alan, tagudwa-gudwa umon tay nakilako. Ha? Ay, Wan, burasa ka rod. Aday ta. Ha? Emong, kitaam, nalaylayan adagos ti nagtubo amul a karabasa. Apaman anaburas mo ti bunga na nagdakkal. Ay, wan nga kpaisaw. Ay, nakaskas dawa talaga na ito eh. Lakay, kitaam, puro abalitok dagiti bukal ti binuras mo a karabasa. Ha? Ay, Nanet, bakit? Talaga day tuyin ti parabor nga ururayan ta. Day tuyin ti subad ti kinasayata. Lakay, Ay, agbaliw lakit din ti biyag ta. Gapu iti day ito apasamak. Saan tan nga agbalin a marigrigat. Sigurado a bumaktangtan bakay. Ado ti mas daaw iti kala at nga iduduruas ti biyagyo, anak ko. nanang, Agasamot nga main takala at anakaaon kayo iti rigat. Da kayo itan ti kadakkelan ti balay na dito'y lugar tayo. Sakit konkreto pa'y. Saan laaday ta? Adda pa yan lugan nyo. Uray latalaw. ibagbagak nga rod ka ni Emong, asaan ko maanagastos launay, nanang. Tasayang tigas-gastusan na iti komporme la dita. Nanet, anak ko. Nagtangkan mo ti ulo na. Dinak mo tandang-danggan. Ay, apo. Igiyam di asawam, anak ko. Sayang ti dimteng aparabor numapukaw matlaeng. Gapo iti awan mat kaus-us kan na abanag. Nanang, Kas iti nakon. Nasken nga anadan nyo ti dimteng aparabor. Saan arumbang amasayang laeng. Taamangan no agbabawi kayon tukit di. Itinakana. Talaga sa bali ka itan imong. Big time ka na. Una, no idi, ket kanayon nga uyawen na, Marco. Saan na mabalinitan? Taamangan no anya pa'y ti aramida ken ga. Sikamot imong. Rabak ko lang mat dagidi. Kasta aya. Ngun imong. Rabak ko lang dagijay. Kat, nubakalan ka ngay ita. Sa ko ibaga arabrabaken kalaeng, Marco, ah. Ha? Anya nga tanga ti mariknam no bilang laeng? Ha? Sikamat. Saan ka di ay imong?
Pasensya ka la kuman kanya kadagiti inaramid ko iti kalabais. Pakawanan na kuma, Emong. Lakay, Apay na net. aglablabos kan samot ton. Anya nga aglablabas nga ibagbagamit. Anya kumamot nga iti paglablabsak, Nagbalin ka mo ton anatang sit. Sakit, nakarit ka una yun. Natural. Amin nga impariknada kanyak idi. Ipariknak met kadakwada ita. Sanda nga glasto-lastog takabalak idan abayadan. Lakay, Agpay sumat na net. Isu asan dalangan nga kam-kam mali. Ta saan ko ida kabuteng no bilang lang. Dayta titandaanam. Anya nga ilakay ka rin, Itamam pa'y nakita ka? Anyan, imaw. Nagbit na kan alinamot ti kinabaknang. Lablabidamot si kalakay ka rin? Ay, talaga asabali ti ipikto ti perak. Nalaka apagbaliwan na ti tao. Hoy, lakay ka rin. Saan man natila ibagbagam? Masurunak iti kasta nga ibagbagam tapno amom. Ha? Sumardin ka na sumanaw, Tamangan nuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Emong, sapay la ko matasaan ka ang makaungat kanyak. Apay aya. Nangato ti gurigur ti anak ko. Naskan nga ipanmi ti ospital. Kasapulak ko mati kwarta. At damat gaya masapul mo kanyak. Ngam ko namlan asino ka idi. Kasyan na ko maimong. Jack kaya tamatay ti anak ko. Mabalin ka matapabuludan ket. Ngam iti may sa akondisyon. Anya dayta imong. Ibagam adagos ta aramidag. Uray anya pa'y dayta para iti anak ko. Marco, agkam dagiti dapan ko. Ha? Oh, Emong? aramido mo na. Agkam dagiti dapan ko. Tabaring no maasyanak iti anak mo. Ket tulungan ka. Jakon maibturan ter aramidam, Emong. Nagbaliw kan anamin pinsan. Sumanao ka. Gunggunam. Naglaing ka nga minasumaw. Talaga asa balikan. Kabaalan nakpayan akabilan. Iso pumanaw ako ni tamot laang. Pumaraw ka ano kayat mo? Pagan ano ka kumangay? Tapno ibagakken ka. Kabalan ka itan asukatan iti uray mano. Adaywa na pimpintas kan ubingem si ka. O sige, pumanaw kan. Tapno nawaya akon. Anyan, Emong. Nagbiit na kaalinamon ti bilag ti kinabaknang. Anya kumangay. Di mo kunain nga ibabawim ti inted mo kanyak idi abukol ti karabasa nga imulak. Talaga nga ibabawi. Kasano kumamot nga ibabawim ket awanen? Nagbalinan ak kinabaknang ko day jay nga inted mo idi kanyak. Isu adi mon maibabawi pay. Dayta ti ammom. Nga maibabawik no kayat ko. Adula amin nga ibagbagam. Di mon maala kunak met. Sana na polos. Awanen ti maramidam. Awanen. Awanen ti maramidam. Awanen. Awanen. Hinay tagtagain ko di babayan ang tid kanyak idi iti bukal ti karabasa ngayon mulak. Ibabawi na kano tinted na kanyak. Imposible. Kasano ko maibabawi na kanyak ti amin? Kat ne. Apay ngay. Natangkan to'y nagidda ka. Abay ngay. Kasla sa balimot ng tiaglawlaw. Ay. Anya ti kahit asawan na ito. Ha. Ay. Nagsubli iti sigud akal kalapaw ti dakkalabalay ko. Ay.
No kasta, pimayso tinaitagtagainap ko. Nagpalinak manin ana panglaw. Naibabawin ti kinabaknang ko. Ay, awanan ti kinabaknang ko. Napanglawak manin. Nalaos nga rod ti panagbabawi ni Emong ubing. Gapo ta na ibabawi ana mimpinsan ti parabor ana ited kankwana. Inkarkarina nga isublina ti sigod a kinasingpet na. Ngam kaskas di asaanen a nagsubli ti parabor ana awat na. Babaen iti mula. Isu ana amiris na ti maysa ana patag eleksyon. At ti panaglablabas agbunga iti dakas. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.